Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4175. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Цӕрджыты ӕнцонвадат цардӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн цы куыстытӕ конд ӕрцыд, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Куы ахъуыды кодтам, уӕд ӕм зӕрдиагӕй ӕм бавнӕлдтам ӕмӕ нӕ къухы бафтыди. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, нӕ къухы бафтыди, уымӕн ӕмӕ интернеты йӕм чи касти, уыдон 300 минӕй фылдӕр сты. Зарӕгимӕ тохмӕ цыдысты, зарӕгимӕ сӕ фӕллад дӕр уагътой. Зарджытӕ салдӕтты сгуыхтдзинӕдтӕм разӕнгард кодтой. Ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй сфӕлдыстады республикон хӕдзары айзӕлдысты хӕстон зарджытӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 170 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 152 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у ӕртӕ адӕймаджы. Иуӕндӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Компани «Русские вертолетные системы» тӕхджытӕ ӕмӕ ӕвирхъау цауты авиамедицинон бригады минӕвӕрттӕ баххуыс кодтой 92 адӕймагӕн. Санитарон авиацийы вертолетӕй пациенттӕн сарӕзтой медицинон эвакуаци. Уӕлдӕфон транспортӕй пайда кӕнынц зынвадат рӕттӕй рынчыны раласынӕн ӕмӕ фӕндаггон фыдбылызы рӕстӕг. Йӕ фӕрцы цалдӕр минуты мгъуыдмӕ республикӕйы алы къуымтӕй фӕхӕццӕгӕнӕн ис дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ, уыимӕ афойнадыл хостӕ бахӕццӕ кӕнын. Ӕдасдзинадӕн экипажы кусӕнгарз ӕмӕ хӕдтӕхӕг скӕнынц дезинфекци. Бапырх ӕй кӕнынц инфекцитӕ чи ма рахӕм буаргъӕдӕй. Вертолеты ма ис иу пайдадзинад. Ифтонг у рынчынтӕ ласынӕн сӕрмагонд кусӕнгарзӕй ӕмӕ дзы райсӕн ис дохтыры фыццаг ӕххуыс. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц парти Иугонд Уӕрӕсе-йы проект «Городская среда», зӕгъгӕ. Гончаровы номыл уынджы нывыл кӕнынц хӕдзары кӕртытӕ. Сног кодтой сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕз, сӕвӕрдтой ног бадӕн бынӕттӕ, къӕйдуртӕ, ӕвӕрынц дарддӕр асфальт. Кӕртытӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕзтӕм зилынц хӕдзӕртты цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Афӕдзы кӕронмӕ программӕйы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты 110 хӕдзары кӕртмӕ ӕмӕ 16 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Се хсӕн сӕйраг парк ӕмӕ Сабырдзинады проспект. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты 128 кӕрты ӕмӕ 39 ӕхсӕнадон фӕзы. Я живу уже много лет в этом дворе. Ӕз ацы кӕрты цӕрын къорд азы. Тынг заууат уавӕры уыд. Сывӕллӕттӕ карджын адӕмӕн хаста къуылымпыдзинӕдтӕ. Тынг зӕрдиагӕй нӕ бузныг зӕгъын фӕнды, ацы хорз хъуыддаг нын чи сарӕзта, уыдонӕн. Ӕхсызгонӕй рацӕуӕм ныр кӕртмӕ, куыд сабитӕ, афтӕ карджын адӕм дӕр. Мы продолжаем по нашей программе партийной работать. Гончарова 10, тут три многоквартирных дома объединены одним двором. И что хочу отметить, это дома, в которых живут в основном наши старшие. Эти когда-то было ведомственными домами завода ОЗТ. Это все ветераны практически живут в этих домах этого завода. И очень приятно, что именно для них у нас получается в рамках нашей партийной программы отремонтировать этот двор. И хочу отметить, что тут работаем только по их поручениям, по их просьбам, именно по тому видению, которое они видят у себя во дворе. Дзӕуджыхъӕуы Куйбышевы номыл уынджы дыууын дыккӕгӕм хӕдзар бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Раздӕр дзы архайдта Гӕздӕнты Булаты национ оркестр, уый фӕстӕ та традицион культурӕ ӕмӕ этнотуризмы центр «Фарн». Ныртӕккӕ уал фесты мидӕггаг куыстытӕ. Баивтой объекты уӕлцъар, сног кодтой электрон тыхы телтӕ. Куыстытӕм сӕ цӕст дарынц нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ. Капитальный ремонт проходит в рамках перечня мероприятий. посвященных 1100-летию крещения Алании. И в этом помещении прежде находился оркестр Булата Газданова, находился центр фарм, потом Дом народного творчества. Подрядчик добросовестный. Я думаю, в сроки он уложится, очень качественно все делают они. А после будет сюда, будет здесь находиться одно из подведомственных Министерства культуры учреждений. Все под пристальным внимательным руководством, вниманием руководства республики происходит, главы республики, председателя правительства, заместителя председателя. Хъӕуты чи кусы, уыцы ӕрыгон специалисттӕн баххуыс кӕндзысты цӕрӕнбынӕттӕ балхӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон уавӕрты чи фӕллой кӕны, ахӕм 48 кусӕджы ӕххуыс райсдзысты субсидийы хуызы. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикон управленийы программӕты разамонӕг Мӕхъиты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрыгон специалисттӕн ацы аз фӕзындзӕн цӕрӕнбынӕтты 3500 квадратон метры. Программӕйы бацархайӕн ис канд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн нӕ, фӕлӕ ма экономикӕйы ӕндӕр къабӕзты минӕвӕрттӕн дӕр. Субсиди дӕттынц, хъӕуы кусгӕйӕ хӕдзар кӕмӕн нӕй, уыдонӕн. Ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц аразгӕ у, бинонты цал адӕймаджы ис, уымӕй. Уый хынцгӕйӕ сбӕлвырд кӕнынц квадратурӕ дӕр. 2012 азы программӕйӕн рахай кодтой 109 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕрӕн хӕдзӕртты аргъ Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр. Уӕрӕсейы статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы хӕдзар хӕдзар балхӕнын сси ӕнцондӕр. Рӕстӕмбис хатдзӕгтӕм гӕсгӕ регионы фатерыл хӕнгӕйӕ иу квадратон метры аргъ у 34 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай мин сомы. Ӕппӕты асламдӕр дӕр аргъ фӕнысан кодтой Кӕсӕг-Балхъары. 29 ӕмӕ 7000 сомы иу квадратон метрӕн. Ӕппӕты зынаргъдӕр цӕрӕнбынат кӕны Мӕскуыйы 214 мин сомы иу квадратон метрӕн. Сахалины областы 122 мин сомы иу квадратон метрӕн. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары бакуыстой ахсджиаг хъуыддагыл. Ирон ӕвзагмӕ цы зындгонд хӕстон зарджытӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты, уыдон азарыдысты нӕ дӕсны зарӕггӕнджытӕ. Къорды архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 25. Уыдонӕй зарӕггӕнджытӕ ӕхсӕз адӕймаджы. Арӕзт ӕрцыд онлайн-трансляцийы хуызы. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый аххосӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы хъуыстгонд зарӕг нӕ республикӕйы дӕсныдӕр зарӕггӕнджытӕ иронау азарыдысты фыццаг хатт. Уыимӕ ма онлайн-трансляцийы хуызы алкӕмӕн дӕр уарзон зарӕг «Уӕлахизы бон» айхъуыст ӕппӕт бӕстӕйыл дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уый та архайджытӕн уӕлдай сӕрыстырдзинад радта. Однозначно весь этот формат Ацы хуызы фыццаг хатт азарыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ дӕр бирӕ уыд нӕ размӕ. Тыхсгӕ дӕр кодтам, фӕлӕ ацы проект махӕн уыд цымыдисаг ӕмӕ дзы разӕнгардӕй бацархайдтам. Цы уаргъ ныл ӕвӕрд уыд, уый та ӕнӕмӕнг сӕххӕст кодтам. Режиссертӕн дӕр сӕ куыст кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр архайдтой ӕмдыхӕй. Цы дыууӕ видеоӕрмӕгыл бакуыстой, уыдон адӕмы зӕрдӕтӕм ссардтой фӕндаг. Обе темы День Победы, День России. Дыууӕ темӕйы дӕр сты актуалон. Цы информаци дзы спайда кодтам, уый уыд парахат. Мах, режиссертӕ, нӕхи ӕнкъардтам уӕгъд, фадӕттӕ дӕр нын бирӕ уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕлахизы бон ӕмӕ Уӕрӕсейы бон фӕзынд махыл, архайджытыл, уымӕн ӕмӕ ацы бонтӕ сты ахсджиаг алы адӕймагӕн дӕр. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары директор Цӕриаты Валерий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕлахизы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой иумӕйаг хъарутӕй архайгӕйӕ. Дыууын фондз адӕймаджы равдыстой стыр тых ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Нӕ куыстмӕ гӕсгӕ нын ахӕм хӕслӕвӕрд ӕрцыди Мӕскуыйӕ, цӕмӕй республикӕтӕ чи сты, уыдон онлайн, ома интернеты тыгъдады равдисой кӕнӕ саразой сӕхи взӕгтыл уыцы зарӕг. Фыццаг нӕм уый тынг диссаг фӕкасти, уымӕн ӕмӕ уыцы зарӕг иронау никуыма ничи фехъуыста. Фӕлӕ куы ахъуыды кодтам, уӕд ӕм зӕрдиагӕй ӕм бавнӕлдтам ӕмӕ нӕ къухы бафтыди. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, нӕ къухы бафтыди, уымӕн ӕмӕ интернеты йӕм чи касти, уыдон 300 минӕй фылдӕр сты. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр куыддӕр нӕхиуыл баууӕндыдыстӕм, ӕмӕ уӕд дыккаг зарӕг дӕр Уӕрӕсейы гимн дӕр сарӕзтам. Уымӕн ӕмӕ иу дӕр ахӕм проект уыди, Мӕскуыйӕ хӕслӕвӕрд уыди, цӕмӕй Уӕрӕсейы бон 12 июны бацӕттӕ кӕнӕм мах дӕр нӕхи, фӕлӕ онлайн. Зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта поэт Баситы Зӕлинӕ. Сӕйрагдӕр цӕуыл архайдтой, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын, уый сӕ къухы бафтыд. Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дыккаг бон дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 1092 адӕймаджы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй хауы, ӕнӕмӕнг дӕттын кӕй хъӕуы, уыцы фӕлварӕнты хыгъдмӕ. Рауагъдонтӕ фӕлварӕн кӕм дӕттынц, уыцы бӕстыхӕйттӕ ифтонг сты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Фӕлварӕн куыд цӕуы, уымӕ сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Санитарон-эпидемиологон уавӕр дӕр йӕхи ивддзинӕдтӕ бахаста. Ӕдасдзинады домӕнтӕ хынцгӕйӕ фӕлварӕн дӕттынц дыууӕ боны. Республикӕйы фӕлварӕн раттынӕн ис 10 пункты. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ та дӕттынц ӕртӕ сахаты ӕрдӕг. Цӕмӕй аттестат райсай, уый тыххӕй фӕлварӕнӕй райсын хъӕуы ӕппынкъаддӕр 34 баллы. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуыны тыххӕй та 36 баллы. Дыууын ӕртыккӕгӕм июлмӕ куыстытӕн аргъ скӕндзысты. Фӕлварӕн дӕтдзысты ӕртыккӕгӕмӕй дыууын фӕндзӕм июлмӕ. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕг уыдзӕн ӕртыккӕгӕмӕй ӕстӕм августы онг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бахауд Уӕрӕсейы 10 хуыздӕр ахуыргӕнӕндоны хыгъдмӕ. Ныхас цӕуы цъӕхфӕлыстӕй аивгонд университеттыл. Рейтингмӕ бацыдысты 42 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Стратегион хъӕппӕристы агентад сарӕзта рейтинг экокультурӕйы ӕмвӕзад сбӕрӕг кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ныффидар кодтой бырон хицӕнӕй ӕмбырд кӕныны фӕтк. Сӕрмагондӕй йӕ бӕстыхӕйтты сӕвӕрдтой батарейкӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн урнӕтӕ. Баххуыс сын кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд. Экологон змӕлд Сансара скъолаты скӕнынц экоуроктӕ, уыимӕ Фаблабалания аразы экодебаттӕ ӕмӕ кӕны экоблогы куыст. Университеты ректор Огъуаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыддаджы ӕмгуыст кӕнынц Пензӕйы областы хайадимӕ, суанг ма Испанийы университетимӕ иумӕ архайынц онлайн-курсыты. Рейтингы сӕйраг домӕнтӕ уыдысты университеты алфамблайы аивдзинад, инфраструктурӕ, дон ӕмӕ электрон тых куыд хардзгонд цӕуы, уыимӕ хауӕццӕгтыл куыд бакусынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ахуырадон программӕтӕ дӕр хуыздӕрдӕм ахадынц экокультурӕйы райрӕзтыл. Цӕгат Ирыстоны Сырх чиныг дыууын азмӕ фыццаг хатт сног кӕндзысты нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады ӕххуысӕй. 1990 фарӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ чиныгыл иу хатт дӕр нӕ бакуыстой. Сырх чиныгмӕ хаст сты стӕм ӕмӕ фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, ахӕм цӕрӕгойтӕ, зайӕгойтӕ ӕмӕ зокъотӕ. Ома, ӕрдзы хъӕбысы чи цӕры ӕмӕ сӕрмагонд паддзахадон барадон хуызы цӕстӕнгасӕй цух чи ййафы, уыдон. Специалисттӕ ацы хъуыддагыл кусын райдыдтой. Тагъд рӕстӕг сараздзысты экспертты къамис ӕмӕ чиныг сног кӕнынӕн кусӕг къорд. Уый фӕстӕ та райдайдзысты наукон-иртасӕн куыстытӕ. Мониторинг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕрдзон фӕдзӕхст бынӕтты наукон кусджытӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ахуыргӕнджытӕ. Куыстыты фыццаг къӕпхӕн райдайдзӕн 2021 азы. Цӕгат Ирыстоны хӕхты фесӕфт къамисӕг Сабанты Валери. Нӕлгоймаджы фыд куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ балц хъуамӕ райдыдтаид Дунтӕйы хъӕуы. Хъавыд Цъӕйы хохмӕ схизын. Хӕдзармӕ ӕрыздӕхын фӕнд кодта 6 июлы. Ӕрыгон къамисӕджы агурынц ирвӕзынгӕнджытӕ, уыимӕ ма хӕдтӕхӕгыл дӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.